neuze, Faota ober un dro? Faota monet ober un droiad en ur lec'h bennak? Ya. Faota monet da Langedic marse? Ya, da Langedic. Dam da Langedic. Hai, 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 hai da Langedic. Taol fouet, taol treut, taol fouet dindan he lost. Hai, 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 hai. Youhou! Ha, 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 kontant doc'h, hein? Langedic, ha bremañ? Deven faota monet. Da Giberen! Dam da Giberen! Hai, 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 hai da Giberen, da welet 'm eus aperin, a zo klañv gant an derin. Hai, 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 youhou! Ha, ha! Langedic, Giberen, ha Mariem d'un Alre, ha de Santez-Anna. Ya, gant Akene, ya. Hai, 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 gant Akene, deut ha d'un Alre, ha de Santez-Anna goude. Hai, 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 youhou! Ah, ah. Bon, alors bremañ... Ah, Mariem de Madagascar. Kontant oc'h monet da Madagascar? Non, je jamais de Madagascar c'hoazh. Hein? Gant otokarr. Hai, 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 gant otokarr, da welet Madagascar. 11 ha 12, ya. Hai, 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 youhou! Ha, ha. Madagascar fiscal, hein? Ha bremañ, petra? Da Russie, ma faotoc'h. Gant autobus. Hai, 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 gant autobus, da welet ma mignon russe, hag ez zo ket maleurus. Hai, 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 hai. Ouhou, oh là là, peurcher.